Oro pura yasugwi tongo oro se. Tok bothop do bwsa phunukgo nangno. Eko bwsa. Eheng bwsa. Ow. Ta khe mawi song bai ya kho bai ni nokhola phari tongo ang, nahari chini lesu buar bahai khe barkha, o lesu buar markhang tola o kwlai o leta pata khe, hinkhe khum bo thas khe bari tongo chini oro. Hei, aro ya. Hei, aro ya. Hei. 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 Sorok silir lagi. Ready? Ready? Ready, bono, ready? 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 Hey, ready? Ha, gari bising no, ready? Ready? Hinkhe bo tabukno bazaro thangwi ani bagwi ice cream paitwi haio, sabaijani bo dul siliri hojaka. Tang kara nangma. Kaya ang rikni kanu nung keda. Korjon holi rok phone khaina. Warang khan banda ice cream tei hayo. Tei yang chwrai rok holi thwngwi tonglaio. Chwng khe holi din phano holi thwngya. Ani kisa sori hamya hai bo wngtongkha, tamjani sori swrangya ekdom. Hinkhe ang amano arwina bagwi atwijak. Hinkhe tini khe holi, tini khe holi thwngliya, ice cream chai tongo, ice cream chana muchungmani. Ma hwnkha. Dote te ani phone gari. Ai. Nai him phone kha. Hai. Hai. Au. Khar, khar. Khar, khar. Media rokni thinang bura. Leg, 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 leg. Leg, leg, leg. Head, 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 papa, head. Head, head, head. Head, head. Head. Head, head, head. Head, head. Leg, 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 leg. Finger. Finger, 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 finger. Nin finger, finger. Ano, ano, ano. Ture ano ro siri sati, ano ro siri. Ma, naman saka thuka. Mama saya. Mathiyan. Guys, ya bagi. Ani wak phali rohoka. Kherengmo sinjajaka, kaisa chongjajaka. Ani wak phalmani rang. Hinkhe iyaro botamjani khai narwgwi rirkha. Narwkya. Mo extra rang se. Mo go wakni. Hinkhe oro haino wak pai phinai masa, maknwi painai wak o jaga rangni. Maknwi pai hinkhe je bara torokmani abo se ani lab wngnai. Nahadi, nahadi, boni tongmungno. Tabuk hor wngwi tongkha, Rita subdi hwnmani sumna naio, tangwi sanda khwna kaisa Kalbari o thangjaknai. Hinkhe ang saka bo porina nango, mane khe boni project rok swijaknai tongo, kwbangma swijaknai tongo. Hai hinwi nai ta subdi hwnma se subti nai tephu. Tabuk horo, tabuk horo mo subbai se bo wngko swinai tephu. Tabo khe bo kwtal mo no chumna nango hai ta. Kwtal no chumna nango. Tangwi hindi, tangwi hwnba khe bo kaisa ri bar bar chumui mantiya tiphu no wngna. Abagini bo tabo. Tabo khe bo mo subui se, mo subui se porinai. Hingke tabo 8ta bo mo subai ni phu. Hingke nai nai gana 8ta bo do subai. Hingke tarpor bono por boni kwbangma wngkha tongo. Hingke bo khana bo to kun khai manglak tamo hingke chwng khana Kalbari thangnai hingke ba Kalbari somni aborok khana sai abo next video o sai manai norok. Hingke o video o norok naidi o ri style bo twi tang hingke ang bo saka bono pura. Pura hai ma thung phila phila ko sunya din chawa. Yak tero raja khe hinwi. Hingke norok o design nai naidi. Kaijak bwla phila phila kana nai ang. Oh. Khasijak. Oh. Blouse ani almost paikha na o yaktwk subui paini ta join rwkhe paikha. Tam sanai tongmani. Oko bui ano lace boroman, lace boroman hinwi swngo. Eko ani lace. Tangkamo ani tailor dogan thangwi paio ang lace. Hinkhe norok nokni je bazar tongo, ah jaga o tailor dogan rok tong, hinkhe ah jaga thang paidi. Ba Botola bo kwbangma manthogo paikhe. Mo hai dojon thaisa paikhe lab tongo. Mo meter o hinkhe 20 taka khe phalo borok, jodi no khula phalka hwnkha hinkhe mo tei hai hinkhe to kwbangma mano, kom kheno. Mo 150 taka se, aswk kwbang. Hinkhe norok online phano pai mano. Online hinkhe tei naithok naithok tongo ta. Hinkhe omo ang ri piece to Agartala o, Agartala hinjak waisa bisirok mono thangwi painaimani manya ano o jaga o ani ri piece kwbangma tong bwla hinkhe ah jagani no mane aswk bo kwbangya haino kisa kisa tongo aboni bisingwi mo sukha hinkhe white colour tongmani hinkhe white kisa ri kulukya wngwi rikha ang bagwini omo sukha ta. Hinkhe boni ri subbaikha eko nahari bahai wngjakha naidi. Hinkhe oro khum hai. Hinkhe bo omo khana o rignai bai kanai pho. Rignai bo tikhlai ni choice khai pailaikha bo rignai bai kanai. Eko. Eko. Bo tabuk boni mwkhang nai tongo. Mo bai ta mili no ri bai hinwi. Abo ani wak bwtharmani thwi bai abo twi tongo. Kada kadi. Ang khum mar kwthang se bar tong suka ekdom naithok khe.